message of support ngoku siza kuba nayo ikaZenani Hlali. Ukhona uZenani? Eke mna kaphakamishe ngengoma uZenani singozeli. Malibhotise kumzonzundu kunibodiza ndala kade beqhaqhaza nina bothango ndala kade beqoqotha ndingawulibelanga kaloku umlisela nomthinjana nokowethu elokusabela nguZenani ndingujala makatshezi umqala ungabenduku inkonjane emnyama ebhabhe emafini inyoka emnyama ecandiziziba ujilo kuyasemanzi umama kanontombi futhi ngidimzeke ndingumtshana lephayima esukudeni ogxarha omkhulwane umfazi olubele linye phesheya komlanjana unobhala owabhala endweni enzima ungabonamntwana ndingumzukulwana phaa koobhayi ubhayi ukhethe umsuthu ucamsholo umeva mhlophe enkosi ndiphuma kwidolophu yaseMqanduli ndingomnye wabantwana benkciyo nam ndiyimemba yentombi zenkciyo usisingasi ebeseyitshilo ukuba inkciyo uyiqale ngo-2015 mna ke ndiqale inkciyo ngo-2012 I was doing grade 7 ngo-2012 uqala kwam ekuhambeni ke kwexesha usisingasizo mna kudalanga ndimazile ndisandodibana naye ekuhambeni kwexesha ndiye ndathi ekuhambeni kwam inkciyo because bendingayihambi apha mna inkciyo bendibane ndihamba kwezinye iindawo but uyisisingasizo uye wavela nenkciyo waqonda mayibe khona le nkciyo kule ndawo yaseMqanduli ibe khona kule ndawo yaseXhosa ndaqonda uba nam mandihambe nosisingasizo mandingashiyeki inkciyo abantu abaninzi bayayazi ngokuba luhlolo lwentombi mna ke into endizayithetha yinto yoba inkciyo luhlolo lwentombi enkciyweni akuphelelanga luhlolo lwentombi siyafundiswa kakhulu okokuqala sifundiswa ngendlela yokuziphatha njengomntwana oyintombazana ufundiswa ngendlela yokuziphatha njengomntwana oyinkwenkwe enkciyweni sifundiswa ukuba sihloniphe thina iziqu zethu sihloniphe nabanye abantu abadala asihloniphi abantu abadala kuphela sihlonipha nomnye umntwana omncinci uyamhlonipha sifundiswe ukuba masihloniphe amasiko nezithethe zabanye abantu sizazi imvelaphi yethu sizazi uba singobani sivelaphi kuba xa ungazazi uba ungubani apha ebomini ayikho indawo yakho awuzazi uba xa ungayazi uba usuka phi awuyazi apho ubheka khona akho nto ininzi endizayithetha into endizayithetha nje kukuba xa ungumntana wenkciyo okokuqala funeke ezibasenditshilo funeke uzazi uba ungubani mininzi imicelimngeni esidibana nayo apha ekuhambeni kwexesha uyowufumanisa uba mandithethe ngam mna ukuqala kwam inkciyo ndaba nee-challenges ezininzi kakhulu because ndaye ndafila eziba ndibekelwe bucala mna kwabanye abantwana ingathi ndizenza bhetele mhlawumbi kuba ndihamba inkciyo and bethethe kamnandi siso bethetha apha uba xa ungumntana wenkciyo funeka uzikhuphe kwezinye izinto so mna ke yaye ibe ngathi mhlawumbi ndizenza bhetele ipoint endiya kuyo into yokubana xa ungumntana wenkciyo yamkela xa ubona omnye umntwana esenze enye into uyayazi wena ndaxolisa ndililo yena eyilo uyayazi into efundisiweyo uba yenze uyayazi into efundisiweyo uba ungayenzi so xa ubona omnye umntwana esenza into erongo suziqhuba nawe uqonda uba uyokwenza laa nto irongo because uyazazi wena uba ungubani. Enkosi.